this morning, I see one thing wey totori my mind, and the news, e touch me yesterday, but somehow, I know say Wale Agbede no go happy about am. Enyeama gives Rohr condition for coming back. But wetin I can do? I can't do anything, but I have to talk about am. But when I come peruse the matter, I find out say true, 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 the condition no fit be like condition. Enyeama dey only talk say make him just get better first, make him make first list team for him own club o, before him go fit wan come back. Anybody torchlight am well go know say Enyeama really, really dey try struggle to get am back on top him feet. I no go do Sport Arena alone inside this morning. I dey inside studio with men dem wey know what's up about sport. Once you don see their faces, you go know the people we dey talk about inside studio. For my right hand side na Israel Bankole. Israel. Good morning, sir. Mr. Eric. How your side? Yes. Nepa Paul is all boy. Bon, bonjour to tout le monde ici. They don call you. Come on for there. Merci pour nous avoir suivis. They don call you. E be like say no understand Pidgin dey speak. One day you go see this bonjour for Mushin, you go say they will tell you. No, no, Show Mbu it's an international language. Everybody understand now. You say? But good morning, Oga, viewers. They don call you. Good morning, guys from the studio. Wale, good morning. Pooja, good morning. Good morning, Pooja. Good morning, man. Okay, good morning, Wale Agbede. Yeah, good morning, Eric. Yes, una don see how the matter take dey go. Anywhere wey you dey watch us from, know say na WAP TV and na Sport Arena be the program. Yes, we don come out, we dey always come every Saturday, 10 a.m. Destination time na 11 a.m. From now till 11, na better sport talk talk and ogbonge package na im be this morning own. How una dey? Before we talk about wetin paper carry come, because I get two newspaper for my hand today, Sporting Life and Complete Sport. Before we enter the paper properly, make we just, you know, talk about the, in fact, shey na derby I wan call am, abi na wetin we wan call am this morning, because na big people na wan play today. I know say all my Chelsea fans, all my Manchester United fans, they don dey talk, they don dey tweet, they don dey even inbox me. What can I do but to ask questions wey una don dey wan ask people? We go only bring those things out for una to una take know the matter for here. But before that time, Israel, make we talk about Enyeama small, because we no fit do more no talk about am, because parable dey say person wey house dey burn fire no dey pursue rat. Whether you like am or not, Uzoho don come. Now we no know who Rohr wan use. Whether na still this, wetin be this Akpeyi boy name, because everybody dey talk say Rohr fit use Akpeyi against Algeria. The way the matter take dey go. But me, I no wan believe say Uzoho go come go take, you know, the number one spot for everything. But make we look, who you think say Enyeama go fit use among all the goalkeepers wey we get and the ones wey don dey do well? Make we just talk am the way we be. For me, Enyeama coming back, I think say we dey go back again, because one, Enyeama come outside to say he don retire. But you know say he no retire from him mind. He retire, he retire. He announce am say he retire. Enyeama never agree say he wan play for Nigeria. Enyeama just dey come back to him team now, and the team, one, look Lille for league. They need to do well first. Enyeama dey try wan enter into the team first before he go talk about playing for Super Eagles. Now we get two goalkeepers before now, plus this Francis Uzoho wey they bring come. I talk am last week. I say, okay, this is all they play for Deportivo La Coruña, and he don play two games, and he keep one clean sheet. The one he play against Girona, the guy concede two goals. Coming to the team, na small boy, 18 years old guy. I think last week complete 18 years. I think if Uzoho coming to the team, either 18 or 19, if Uzoho coming to the team, na nice one for the team, because one, we talk about the future. Talk about future. Now we get three keepers wey for me, you know, today convincing, the likes of Daniel Akpeyi, Ezenwa. Ezenwa, and this new guy wey just come into the team now. For me, Well, forget Alain Mpassu. Himself dey dey for the, they dey put am for Yes, inside the list. Alain Mpassu dey dey now. One, wetin dey do for him club now? Because one, Rohr say wan dey use players, people wey dey perform for their team, wey dey play for their team now. We don watch Francis play two games for him team. Now, for the guy bring into the team, he wan come fight for him shirt. He's a Nigerian, he get right to fight for the shirt for that team. But I no see am say na one criteria to come go World Cup, playing two games for that team. But he get right to come fight for him shirt. The two keepers, apart from this guy and the other two keepers wey dey the team, which is Daniel Akpeyi and Ezenwa, we see wetin two of them don do. You see two of them don do. They no dey top notch. They no be that kind keeper wey we fit carry go World Cup. One, we need another extra keeper. But with the materials wey we get now, I think if we no carry Ezenwa go, we have to go with Akpeyi, because those are the two experienced keeper wey we get. Though Enyeama dey one side, but Enyeama never agree to come back to the team. So if we still dey bank on Enyeama at this time, definitely after World Cup, Enyeama go resign. Then we'll still come back to the same story now. We dey look for keeper. Before I go ask Pooja, I go talk am openly say I dey happy say Enyeama sef dey talk say he wan make him shirt. He wan get him number one spot back for Lille before he come back. Come back. Come back. Okay, what do you think about the matter? Well, for Enyeama, I think we need experience. These guys are still. We're talking about Ezenwa. wey, you know, still coming up in terms of being, you know, you don dey for the team, but you're talking about the World Cup. Every team wey dey for this world prefer to go with their experienced players. Abeg, we go with Peter Rufai one time. Peter Rufai to How the thing take play out? No, we no fit compare the experience and the talent wey Enyeama get and Rufai. When Rufai come back, we know say e don finish. But we know now say the keeper wey we get now, they no balance. So we need Enyeama. And of course, Enyeama don come out say, despite the fact say he wan come back to the team, he need fit. He no be selfish person. True. Person wey think say if he fit, make you call am. If na normal Nigerian, you go talk say, "Omo, na World Cup I dey go. If I no even keep, make dem call me. Wetin concern me with wetin Ezeama or Alain wey dey." But he tell Rohr say, "Omo, leave me, make I see wetin dey happen. Make I even confirm my spot for my team before you call me for anything." Like my guy talk, he no resign. Na wetin happen for NFF, the Olise package, he vex. And he no even write letter, na on top social media. Social media, yeah. So for Enyeama to come out to say, "Make I fit small before you call me," na good thing. But because if you look at our keepers now, Alain Passo no even dey keep for him club. For the past two, three games now, the young boy wey dey come from Deportivo, Uzoho, no even start. So Ezenwa, local league dey break, he no dey keep. Ajiboye no dey keep. Na only Akpeyi still dey form because South African league na like European league. So na only Akpeyi dey get full team wey dey play regularly now. All the Ezenwa, league dey off, Ajiboye, league dey off, Ezo, the Deportivo guy too, league, they don drop am for the past three games. So Enyeama for the team go package the players well for the World Cup. So if he retire, he go retire well, and these boys go don learn under am well. Because when Enyeama comot, nobody learn under am. We no even nurture anybody. But when he come back now, make he nurture them well. If Ezenwa wan stay, Ezenwa no get contract again with FC Enyimba. He need get club. He need play well, because if you no play well, World Cup na like 8 months, and if league start, if you no get club, how you wan play? So Ajiboye, Ezenwa, Enyeama, na they still dey the same bucket, because none of them dey keep now, except Akpeyi. Apparently, the Akpeyi wey everybody dey talk about, na him still get. Na him still get. So wetin go happen for Algeria and Argentina game be na test game. You just wan see wetin the keepers go do, and if this small boy do well, if he go loan for January, go small club for France or go small club for England, make e dey, because the Carl Ikeme dey keep for League Two, for Championship, no be even Premier League, and na confirm keeper. So wetin keeper need be say make dem dey keep regularly. Consistency. And Enyeama wey talk say make e dey keep well before they call am back, I think na good thing for Nigeria. All right, Wale, I know say you dey always para about am, but you no get choice. No, the thing be say I no fit para because na everything wey I dey para about na im just happen. I dey talk say make una leave Enyeama. When he enter him team back, when he don fit, when he don start to dey play well, na im make una carry the matter come make we talk am. I no know why una dey always talk about Enyeama over the past months when the guy no dey in team, the guy dey injured, the guy no dey, we no know the form wey he go use come back. If me, I no get problem with Enyeama coming back to Super Eagles. My problem na say when he don fit, you know say if he fit, make he start to dey play, make he no play well. If he no play well, even after he fit, I no go still call am, because when Rohr come, Rohr talk say na only players wey dey play for the highest division for the country wey dey play, na him go dey invite. Later, because of Carl Ikeme, he drop am to second division because Ikeme dey play for Wolves. Later, he start to dey invite players wey don play just two games for their club. To me, e dey surprising say everybody dey shout about Enyeama, and Enyeama don talk my mind, wetin I bin don dey para about. Let him get fit, let him start playing for Lille, and let him be in good form. After those criteria have been met, then Enyeama is back to come to Super Eagles. They say the dilemma, that one mean say wahala dey among who Rohr go pick to play Algeria and Argentina friendlies, because Rohr don carry Francis Uzoho join body, because I will know say we get Daniel Akpeyi, we get Dele Alampasu. At the same time, this FC Ifeanyi Ubah goalkeeper still dey there too. All of them, now we go look onto the matter. Wale, any news about Formula One? There's no, the major news be say Lewis Hamilton don win the title since last week, as everybody don know. He's the world champion for the fourth time in his career. He don meet Sebastian Vettel, wey also get four, and he dey joint third for the highest number of titles in Formula One history, behind Michael Schumacher, who gets seven, and Jolyon Palmer also, I forgot his name. He has five. So him and Vettel next season. The only story wey dey now be say Fernando Alonso with him McLaren, because Renault na him go dey supply them engine next season. The story wey dey go round be say the fight wey dey between Ferrari and Mercedes this season, e fit turn to four-man fight next season, because Red Bull win three races this year. Verstappen win two, Ricciardo win one, and with, you know, McLaren bringing in new engine next season, so it could be between Mercedes, Ferrari, Red Bull, and McLaren. But we all know say e go still eventually fall between Sebastian Vettel and Lewis Hamilton. But for now, Lewis Hamilton na the star boy wey dey for Formula One, and na him dey win everything. All right, no be fluke him take dey win all these things, abi? No, no be. Lewis Hamilton is a fantastic driver. He's a fantastic driver. But the thing is say, no matter how good you are, e just be like if any driver dey wey get the ability wey Lewis Hamilton get, when he dey for one of those smaller teams, he no go win race. Talent meets opportunity and hard work. True. Na wetin be Lewis Hamilton. So, in as much as he is in the best team in the Formula One, he is also the best driver in Formula One. Simple as ABC. Okay, all of una wey know wetin dem dey call e-sport. In case you know wetin dem dey call e-sport, trust me, another competition dey down for una to take participate. And I get person wey dey in charge inside the studio. Im name na Puja. Im don come to at least bolowo im matter for here. Puja, good morning. Good morning, Baba. Fresh one, fresh one, na fresh one I dey greet you. Tell me wetin be the king of the console. Wetin e dey all about? Well, King of Console na e-gaming festival. Of course. Where, you know, youths can come around to enjoy game, you know, network, meet people, and, you know, just enjoy the day. Because even at that sef, na international break, so no European game wey you fit sit down for house. Na just come out, you know, come enjoy e-gaming, come play game, come see friend, and come, you know, come take some few drinks too. All right, still on the matter for here now. How they go take participate for inside this King of the Console thing? For na two ways. If you be gamer, you wan play. You know, some people dey talk say they be Oba for Obalende, for Oba for Mushin. Na just 3K. Just pay 3K and you go get your slot to play the game, to be among the participants. You know, and if you be fan, na free. Okay. Even if you come sef, you could just bring friend come, you go get free drink. Okay. Sharp sharp, they go give free drink because people fit drink yakpa for there. Okay. So for gamers wey wan play, wey you know say omo, everywhere for Lagos na me. Because everybody get one best. Everybody fit dey play. If you see them for Twitter, I be Oba for. If you come Island, na me be Baba. Come Ikeja, come show your Baba. Na just 3K. And you know, if you na 3K to win 150,000. And the funny thing about this thing be say even UEFA no dey do second place, no dey do third place. True. That if you win, just dey go house. Just dey go house. But we dey do second, we dey do third place. Okay. And second place go win 50K, and third go win 20K. So no be say you just come dey, you play finish, na only winner. No, second dey, third dey, wey you go even use your Oba for your area come. So if you no win first prize, your boys go say your guy, yeah, win second, make you come, make you no. At least make you no fall our hand for here, you know, dey respect us. Make you no just come, make you dey go like that. Make you win something too. So first prize dey, second prize dey, third prize dey too. All right, first prize dey, second prize dey, third prize dey for the king of the console matter. Shey they go get chance to choose the club wey they like to use? Choose your club, you know, do formation. If you wan pack everybody, if you wan do Mourinho, pack bus, pack am. If you wan do Pep, you do tiki-taka. Tiki-taka, tiki-taka, dey block you, score one goal, dey lock house. Mourinho pack bus. Na wetin Mourinho don turn to be that now? Wetin? Oga, if the main thing for you be say pack bus. Okay, if you no pack bus, you no wan win money. Who will pay? Oga, pack bus, get result, get your win money, dey go house because na result be the koko. Now the king of console thing, shey e go be like league or e go just be anybody wey win just go? Shey e go be like league, maybe say you gats to win a certain amount or win a certain play, certain club. E go be like league. You know say na 32 games, 32 teams, so e go be like normal World Cup. World Cup, okay. Everybody go do their group. You go pick from Group A, Group B, Group C. So you go pick the best two go qualify, and the best loser go dey go house. Wow. So na another World Cup. Semi, in fact, we dey play the World Cup before the World Cup starts. You wan show Russia before Russia. I dey tell you now, say na another World Cup before the World Cup start. Anyway, more story on top the king of the console go still dey come on our way while we still dey talk about Sport Arena. I tell you now say today package na bumper package on top Sport Arena this morning. King of the console, e dey shele. Wetin be the date wey King of Console dey shele? And next week Saturday, November 12th. Okay. And the venue na Landmark, na very good area. Okay. Na Best Tab Lounge at Ikeja. You know, you go see Ikeja City Mall, just beside the Ikeja City Mall, you go see the venue. Na nice place where everybody just come cool. Cozy place. Even if you don't wan play game, you get other small small games, get Mortal Kombat. Just come play, just enjoy, meet your OAP. You go dey there. Guys don see you now, you know, don touch your dread. Just come around, make everybody just make everything just blend like that. Na international break, so The guy dey blush o. People like dey sweet. So na so e be. So, and if you wan register, na just send mail to kingoftheconsole@gmail.com. Okay. Just book your slot because as I dey talk now, mail don full. Okay. So, and na just 32 players. So if you no book on time, you no fit come venue, come talk say you wan pay for venue. All right, book your slot once again. Abeg, just tell how they take book their slot. Book your slot by sending a mail to kingoftheconsole@gmail.com. Console is spelled CONSOLE. kingoftheconsole@gmail.com. Book your slot. Person go answer you sharp sharp because people dey rush. Na just 1 week and people dey rush. So no just come say, okay, make I come on the day, make I come pay. Na 3K, people wan chop money. So if you no drop money now, no come carry last when the day. All right, like how many slots again? Talk am again, make dem hear. Na 32 slots. So na normal World Cup format. Okay. So if you don dey watch World Cup, na normal World Cup format. 32 no be big amount o. So you wey rush come first, na you go get first serve. And take am for mind say that day dem no go answer you for the date for that place. Go say you wan come dey book your slot. Na, na, na. Just run go on top the email address again. Call am again, make dem hear am again. kingoftheconsole@gmail.com. Correct. Just the way they spell console, kingoftheconsole@gmail.com. Just send your, you know, application. Say you wan play o, you wan register o, they go answer you sharply, sharply on top that matter. All right, more of this matter go still dey come our way, but just stay chill for there because paper dey my hand for today. And today paper, make we start with Sporting Life because their tori, e dey plenty, plenty today. Kante could feature. They say Kante fit feature for the. You know why I dey laugh? Somebody say Chelsea too much chop. Yesterday, where we dey, he say, I say Chelsea dey play Man U. Say, forget, Chelsea go still chop, forget. So more dey look whether Chelsea go still chop for today. And they say Kante could feature, says Conte. Say Kante fit feature. Now, you know say Kante no feature for some of the matches they play for Champions League, and everybody dey talk say, problem dey. Say na Kante na him be Chelsea. You believe say Kante na him be Chelsea now? No, no, I no believe say na Kante be Chelsea, but still, Kante get things to offer for that team because Kante go bring, when Kante come into the, go give them this relief again to the team. See say the team don dey struggle for the past few games wey they don play. Bakayoko no be like the Bakayoko. Bakayoko, when they sign Bakayoko, we think say he go be one kind player wey go really fit into the team. Begin beat Chelsea for this fixture run, you know say Bakayoko been score some kind goals. Wey be say everybody say, ah, Bakayoko is gonna wanna. Yes. Bakayoko is gonna save you. Bakayoko is gonna here, higher. All of a sudden, Bakayoko no good again. Bakayoko no fit in the way they want make e fit in. You see wetin Matic and Kante do last season. Bakayoko, you know, really fit in. So I think if Kante come, e go become a relief for them. E go give them another option again because one, we know wetin Kante dey do for the field. No be lie. Kante dey bring, you know wetin Kante can bring on a very good day to that team. So if Kante come back, na good relief for them. But now we need to take Kante fitness level now. Shey he don really fit to go into that game? No be small game wey be say if you just put a player wey dey half fit to go into the game. But if Kante dey fit to play, according to the coach, I think na good one for Chelsea. E go give them this side of relief. Say, well, they fit beat Manchester United. I no take anything away from Manchester United. Kante fit redeem Chelsea. Ah, e tough o, e tough because all the team confidence don dey down. You know, results, if result no good, if poor result no dey come, confidence go drop. But if Kante come back, yeah, Conte don talk am say even against Bournemouth, even against Roma, e don fit. But he no wan risk am. Say make I just leave am. Bournemouth fit clear Bournemouth for road. They win Bournemouth for Champions League. If they even lose against Roma, e dey think am for im mind say they go still qualify. But this against Man United, if they lose this game, they don comot for title race. Make they just forget. Make they just dey go house. Close Chelsea, dey go house. Okay. So they need Kante to come back. And if Kante come back, at least e go help Bakayoko. Bakayoko need person wey e fit learn from. E just dey run around. And Fabregas no be person wey dey defend. E dey in front, dey do im job. And for back, na e dey run around. So if Fabregas na brain. Sorry, mo take this call. Hello, who dey with line? Good morning, Mr. Eric. Good morning. Wetin be your name and where you dey call us from? Ajawe Street. Joseph from Ajawe. Hey, Oga Joe. Good morning. Good morning. I salute you. Well done o. How I dey? My brother, you can see say we dey alright. I know say you wan talk something. I dey hear you. Yeah, I also the goalkeeper matter una dey talk. I no dey like make dem make reference to Peter Rufai and France 98. At that time, the guy had an issue with his sight. He wanted to go for a surgery, and Nigeria begged the guy to come keep for France 98, and now he don turn devil. Now, this is a different case with Enyeama. Enyeama is, if Enyeama wan come back, good. Oga Joe, abeg, no vex. I wan ask you one question, abeg. Yes. You believe say Nigerian NFF go open their eye, go call person wey get problem with him sight, wey wan go for surgery? You believe that story? At that time, yes. If you go and find out, Peter Rufai is still alive. He was in Deportivo La Coruña then. I think he was packing his bag for vacation with his friend when his name was mentioned in the. And when he told people that he didn't know he was mentioned. He said? When he dey tell people say, ah, na him name dem just call so now. Na him friend even tell am say your name has been mentioned. Peter Rufai is still alive. You understand? So, and onto this Uzoho matter, the guy, let them give the guy a chance. All the other keepers wey we get, they dey the same age bracket. They would likely phase out at the same time. Look at Cameroon. That boy wey dey Cameroon, that Ondoa, that boy never keep La Liga before. You understand? For the fact that this guy don start two games for La Liga, at least it goes a long way to show that he has something in him. And the guy, let me say, the guy dey play for the second team, wey dey play for the third tier of La Liga, which, I mean no disrespect, that third tier of La Liga is more competitive than the Nigerian league, even the South African league. We know say Akpeyi dey fine form now, say yes, he has kept five clean sheets in eight games. But that guy, that Uzoho guy, at least I watched those two games wey he play for La Liga, and I think they should take that boy into the team, even if he no start. But at least in the future, in 2002, Enyeama and this other guy, wey dey, I'm forgetting his other name. Austin Ejide. They were, Onigbinde carry the two of them to back up with, for Ike. See, they stayed long, like 12 years. Even up to 2014 World Cup, the two of them were still there. So why do we want to carry three old goalkeepers to the World Cup? They will all phase out at the same time. Then later we start doing goalkeeping problems. It's not good. For Alampasu, the guy, let's say, if he gets to the first team of his club, or even if he's making the bench, you can bring him in. But Alampasu no dey keep now. He no dey play now. He never even make match day squad for his, apart from the first 3 weeks. He was the reserve keeper in the starting lineup. He has not made the match day squad for his club. You understand? But this guy, this Uzoho guy, even if he's not playing for the first team, he's playing for the second team. Thank you. Hey, Joe. All right, I know say him airtime run out because Joseph dey always, he dey talk well. Just in case you dey tune in, na Sport Arena una dey watch on top number one family entertainment channel. Call us, make we know wetin you think about all the talk wey we don dey talk. If na Enyeama dey totori you, call us, make we talk. We dey talk about Manchester United as they go take go play Chelsea for inside Chelsea their house. Make we know wetin you think. Tomorrow night that match go be. Make we know how e go be after Arsenal don go face Manchester City. Then we'll come sit down watch Chelsea and Man U play. But make we know wetin you think about Manchester United and Chelsea, because that one there, na everybody carry for head like puff puff show glass. Make we know how you dey see am. Make we know wetin you think. Na wetin we dey talk this morning. But if Enyeama matter enter your mind, no forget to talk about that one this morning. Wale. Yeah, about Chelsea and United, I feel say Kante go dey very important for Chelsea if he go fit come back for the match. I think the question wey you ask Israel, me, I think say if people dey call Barcelona Messi team and Guardiola call Spurs Harry Kane team, then the results right now dey show say Chelsea na Kante team. It's basic logic. It's very simple. If Kante comot and your team just dey in disarray, Bakayoko wey we bin dey shout say e bin no show say e no really dey play at the top level because why Kante dey there. Now Kante comot, everything just dey in disarray for Chelsea. Even the defenders, they don dey very exposed. E goes a long way. This Kante win PFA Player of the Season for Premier League last season. Even me, I dey among people wey bin dey wonder say why Kante go win PFA Player of the Season. But this year, e don show obviously say with Kante out of that team, Chelsea are, you know, a complete disarray. So for me, if Kante fit come back, they go stand a chance against United. But then on the United, who dey we line? My name is Olatunji Fadari. I'm calling from Ikeja. All right, put your mouth for the matter. Good morning. How's the weekend? Weekend dey all right. We don already start am. Oya, put your mouth for the matter. Yes, yes. I want to ask you people a question. Go ahead. If Nigeria did not qualify for World Cup, will Enyeama be hesitating on whether to come back to national team or not? Yeah, I've been asked this question before, honestly, eh? But we know say As World Cup dey, everybody wan go World Cup. Enyeama never come out come talk say he wan come play for Nigeria o. Na my answer to the person be that. Because right now, everybody think say na Enyeama dey agitate to play for Nigeria. Na Rohr dey say he go do everything to bring Enyeama back to the team. You don hear? Because this is, hello? I dey hear you. This is the guy that turned his back against the country. When he said he moved, he turned his back against the country. He refused to come out of national team. I think he just want to reap where he did not sow. If he had decided to come back to come and play for Nigeria, he wants to reap where he did not sow. The guy that qualified Nigeria for World Cup should be allowed to go to the World Cup. Simple. In the interest of equity, fair play, and justice, Ezenwa to be left to go to Russia and keep for Nigeria. God bless you all. Thank you so much for calling. I agree with the guy. Because una bin dey talk say make Uzoho and this thing, make dem dey do am. Say make young boys come. Sorry, who go make young boys? Sorry, who dey we line? Hello. Hello. Good morning. Wetin be your name and where you dey call us from? My name na Monday. I dey come from Warri. From? Warri, Warri. Warri. Hey, how Warri this morning, brother? Warri dey o, we dey cool here o. Correct. Oya, put your mouth for the matter. Actually, my take on the issue be say, for me o, I no really know the reason why Rohr dey say he go do everything to bring Enyeama come back. If we set a target for ourselves, we know say we no go fit win am. But na just to go at least compete well. Make some impact say we no just go out of the number, at least we still try. For me, if we allow those people wey don suffer, break their bone, struggle to qualify us to continue. At least it will be a learning point for these young goalkeepers, no matter what. So bringing Enyeama back now is like after some other guys don do the dirty job finish, Enyeama go just come, you stop the whole thing, take am from them. Get as e be. All of us na human being. You know the way this thing be. It's like you don use us finish for the difficult stage where the thing matter most. Now you wan bring Enyeama say, okay, we no come good enough again now. If we are good enough to qualify Nigeria, we should be good enough to participate in the tournament. Simple. Simple as that. Na that be my take on the whole issue. Thank you so much for calling. Thank you so much. Hello, who dey there? Who dey we line? Okay, we bin dey talk about Adebayor before the thing. In fact, our mind, we bin dey talk about Emmanuel Adebayor, how they want to turn our guy to Dada eventually. But hello, whether you like him or not, Adebayor na Adebayor, wherever he dey onto the matter. Kazim, good morning. Good morning, Eric. Emmanuel Tosi, good morning. Good morning, bro. And I know say Arsenal too don come now. Sharply, sharply, mo no talk about Enyeama, abeg. Man City dey play Arsenal tomorrow. Make we start with now. Wetin be your take on top of the matter? Judging by how Arsenal wan go draw and the rest of them, wetin you think? No, judging by the current form now, the match is for Man City to lose. You understand? Because if you go by the history now, by the record now, na Man City now, they are in one of their best form. In fact, in their history now, I think they are on 22, 23 games without losing now. You understand? Strict winning. Sorry, who dey we line? Hello? My name is Joy. Joy, I'm calling from Surulere. Joy from Surulere, oya, put your mouth for the matter. Welcome to the show. Yeah, I think just like one of the callers rightly pointed out, it won't be fair to bring back Enyeama after he disappointed the country and then turned his back on the country when we needed him. I can understand Gernot Rohr's fears about Ezenwa, he's kind of jittery when he's manning the post. But I think the other guy in La Liga, Francis Uzoho, should be given an opportunity, you know, to also exhibit his talent. Enyeama should be a thing of the past. I don't think Gernot Rohr should even consider him at all. I understand his point, his fears, because if he should go to the World Cup with Ezenwa and they don't do well, he will receive the backlash from the people. So I think they should still scout, apart from Uzoho in La Liga, you can still look around. The country is talented. We have so many great talents all over the world, and I think they should be given a chance to find. Sentimentally, you can say, ah, these other guys have worked for it, Ezenwa and co, that they should be taken along. But then, if we get to the World Cup, the of opposition, is different from the quality of opposition that we play the qualifiers against. We are not going to play against Cameroon in the World Cup or Zambia. We are going to play against the big teams around the world, the likes of Argentina and co. So you need your best. So I think that's just my. All right, thank you very much for watching Sport Arena. Joy, continue to watch WAP TV. We go always dey tutorial now. Hello, who dey with line? Hello. Hello, good morning. Wetin be your name and where you dey call us from? Sheyeke on the line from Kwara State. All right, how Kwara today? Go ahead, put your mouth for the matter. I wan chook mouth for that Enyeama matter. Abeg, put your mouth. Yeah. I think they should just leave the guy alone. Because he has done his best. He has tried for the country. He should give the young lad, let them give them the opportunity to come up. Than bringing back Enyeama and correct one impression. People keep saying Enyeama turned his back on Nigeria. I mean, yes, people should hear his own side of the story before concluding. Remember what happened during the 2002 World Cup? Right, the then NFA released all the boys. They released them to go after the Nations Cup. I mean, they sponsor so many reports in the press just to blackmail those guys, the likes of Reverend Eko. So we can't say the guy turned his back on the national team. That's why he chose not to play again. We didn't know what happened, what transpired between them. So people should try and, I mean, keep that low. They shouldn't be saying that the guy turned his back on Nigerians. We all love Enyeama. In fact, he's one of our best keeper that we ever had. So we didn't, but I just believe they should just leave the guy alone. Let the guy rest and no. Let us try new hands. And on Chelsea matter, I mean, presently Chelsea team, come on. I'm a Chelsea fan, no, but the team needs a lot of backup, a lot of reinforcement. Fabregas is going sick, and you know what I mean. So they start probably by January, but the present Chelsea team, I didn't see anything good coming out of them. Let me put it that way. So. All right, thank you very much. So, you know say Sport Arena don dey take style unwind, but before that time, make we ask Emmanuel wetin he think about Arsenal Man City before he comot for studio. Yeah, it's going to be a good game. Abi, this is two attacking side. I know say Arsenal no go sit back. I don't know the person wey dey say play defense. So as for the game, probably over 2.5 sure. Straight up. Hey. Of course. But man, you No, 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 it's true, it's true, it's true. If you look at the two side, dem two dey score and dem dey concede goal. But only be say in the run now, Man City don score like 25 or 30 goals, just conceding five goals. Na there the wahala dey dey. But Alex Sanchez get something to prove inside this match because Man City sef dey woo am say make you come, make you come. And you understand? And so he wan even exhibit himself. If he no fit score for another match, but for this kind match, he go wan tatan síbẹ̀. But on a good day, when Aguero dey, when all of them dey, this one dey score, that one dey score, Sterling dey score from all cylinder. I just pity Arsenal because that kind thing. But Arsenal again, no, I just pity Arsenal. But Arsenal again, Arsenal again, Arsenal again. You know when we dey school, Arsenal na one kind student wey no dey read. Wey be say you go just But they go go pass. Oh, no, on exam they go just write They go go all pass. You understand? Copy for everybody, copy, But don't ask me wetin go answer, wetin go happen after the exam. No, you can't go either way. It's for Man City to lose. Oga, you sef like to dey play No, bad. But if you check record for the past two games now, All right. Wenger don beat Pep. For Sure, even for last season. He beat am for FA. For where? He don beat Pep. Last He don beat No, no, for Emirates or for, is it No, no, we dey talk about the past two meetings. Is it at Emirates or is it at Etihad? Head to head in the past two meetings, he don beat Pep. He don beat Pep. And na only manager wey don beat Pep across board. He beat am for Barcelona, he beat am for Bayern, he beat am for Man. Question wey I still dey ask be say, Wenger don beat Pep for Etihad. He never beat am for Etihad. And you know, even he never beat Wenger for Emirates. I no talk say it's impossible. You understand? But me, I just dey pity Arsenal. I just dey pity Arsenal. They say make dem go neutral ground. But for Wembley, he beat No, no, no. He beat am na. He beat am. He even carry am enter final. Na no be final he carry am enter. Win am enter final. But the current form wey Man City dey, I just dey fear for Arsenal. Arsenal fit just win am. I mean, well, You na Arsenal fan. No, make sure I be Arsenal fan. I never decamp. But that would be a pleasant surprise for me. Yeah, yeah. It should be a pleasant surprise. Okay, Ahmed Musa to accept Hull City deal in January. Yes, yes, it's long awaited. It's long awaited. He has nothing doing in that Leicester City. That Leicester City na one chance for him. Because I no see wetin. No, na one chance. He don enter Leicester. He and Kelechi, how they enter Leicester City? No, bros, they don enter. They don enter. You know say if you enter one chance, Na the way out we dey. You understand? This thing happen to me last night. You understand? I don accept say I don enter. So how to come out na be no be say you go come dey ask yourself say how you take enter. You don enter, you don enter. That no be matter again. Just dey find solution. Na solution straight. So you know be say ká ní pé ó ti ní pé already. Ó ti wà ní already. Make Ahmed just dey find go enter Hull City. So where na astagfirullah sabi dey talk, abi na Psalm 23 sabi dey. So the Psalm 23 don come for Ahmed Musa na via Hull City. Make he just enter am because if you get playing time, na him go know say maybe he dey fit or he no dey fit. Because World Cup na still no be where we go carry any African tongue say make dem come go World Cup. Na for experience, na for experienced player, na for experienced player. That's World Cup no get break. You no get break. And my brother, you know say when Cameroon go World Cup, nobody, people are saying that wetin Nigeria wan go do, wetin Nigeria before Cameroon go Italian 90, nobody expect them to go that far. Senegal 2002, nobody expected them, but they went with their best squad, their best team. That's what they went with. So that's what Nigeria need. We don't need to overlook anybody. This is not the time we need to go to Russia or to Austria, go bring new guy for World Cup. World Cup is not for experimentation. No, it's not even for experimentation. It's meant for the experience. Because when the goals get tough, when the going gets tough, you understand, you need the experience. When the tough gets going. You understand? I know when the going gets tough. Only you understand? The tough gets going. You understand? Yeah, only the tough gets going. Because and when the thing don come hard. Wetin make you have the tough? Na that experience. Na that experience. So we All right, my name na Eric Lemibe. Make una try next Monday. Meet us for here because I go dey here from Monday to Friday and at the same time every Wednesday 10 p.m. to 11 p.m. Saturday 10 a.m. to 11 a.m. My name na Eric Lemibe. Make una stay well, do well, and if you dey house next week Saturday, try make you check out the King of Console. E go favor you. All of us will be there. Bye, garri from me to una. Make una stay well. Sport Arena don officially over. Yes, you dey talk something about No, I dey talk something say na Man U go sign Conte resignation. Lie, lie, lie. But when the time wey the show dey start now, King of.